Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei matahiti ʻāpī. E fārereiraʻa mātāmua teie nō tātou i teie mahana. E i roto i teie nei hepetoma tāʻatoʻa. Haʻamāuruuruhia te Atua tō tātou fārereiraʻa, e ʻaita atu e nehenehe e parau atu ia ʻoutou, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo faʻahouraʻa mai, nā roto mai i te mau rāveʻa atoʻa o tā mātou nehenehe e hōroʻa atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe ā ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou mai i te tahi mau parau tuatāpaparaʻa, faufaʻa mau, e ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite, e aha mau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa faʻaroʻo ānei, ʻaore rā tō tātou oraraʻa, tā tātou e mātau noa nei i roto i te ʻutuāfare, ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i teie nei mahana. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻIa, ʻia ora na tuahine Ana, e māuruuru te haʻamaitaʻi tātou i te Atua nō te fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāmui mai, e hau atu roto i teie nei taime, e nehenehe tātou e heheu te tahi tuhaʻa parau nā te Atua, e arataʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa ia tātou, e ʻo tā tātou e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, māuruuru tuahine Ana, e ʻia ora na tuahine Clarita, nei fārereiraʻa, e hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai ra tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E tae noa atu ia ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou mau taʻata tupu, te faʻahiti ra ʻoutou, e nehenehe ʻoutou e hōroʻa i tō ʻoutou mau taime nō te faʻaroʻo mai i roto i te hora nei, ʻia te Atua tātou e tauturu mai, i roto i te heheuraʻa i te tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru. Māuruuru. ʻIa ora na te tuahine Clarita, maitaʻi ʻoe i teie nei poʻipoʻi? E, maitaʻi roa e Māmī Ana, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i roto i te piti raʻa o te hepetoma o teie matahiti ʻāpī e tē ʻoaʻoa nei tātou. Nō te mea, e Atua aroha tō tātou, faʻanaho faʻahou ʻōna ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. ʻOutou e faʻaroʻo mai ra i Pōrīnetia Farāni nei, nā te mau motu, nā te ara paha. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. Te mau feiā, tei roto paha i te maʻi, tei roto paha i te hepohepo, ʻua roʻohia ānei paha ʻutuāfare i te tahi maʻi taʻa ʻē, ʻaore rā te tahi, ʻua faʻaruʻe mai te tahi o tā rātou here, ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia mārama e tātou pauroa i te mau parau atoʻa tā tātou e paraparau i teie mahana, e haʻamaitaʻi mai te Atua i tō tātou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi tuahine Clarita, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna. ʻIa ora na teie nei matahiti ʻāpī, tae noa atu tō ʻoe hoa ʻutuāfare tamariʻi atoʻa. E tae noa atu te mau ʻohipa atoʻa o te pū nei. Amen. Rātou atoʻa, tē ʻimi nei te mau rāveʻa atoʻa nō tātou teie mahana ʻia nehenehe, te mau rāveʻa atoʻa o te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi noa atu ā, nā roto i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā te hinaʻaro o te taʻata. I teie mahana, tē hinaʻaro atoʻa ra vau e faʻatae i te tāpaʻo aroha tō tātou mau ʻorometua atoʻa, tei roto ānei i terā motu, terā motu, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i niʻa ā tā ʻoutou nei mau tāviniraʻa, tō ʻoutou nei mau hoa nei, ʻaore rā, tō ʻoutou mau ʻutuāfare tamariʻi, i te mau taime atoʻa o tō ʻoutou nei oraraʻa. Teie mahana, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi. Tō tātou peretiteni, tei ʻore atoʻa i ʻāmui mai teie nei poʻipoʻi, tō tātou peretiteni ʻĒtārētia ʻo Hiro Isner, e tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoe i teie nei matahiti ʻāpī, e tā te Atua i nōmino ia ʻoe i niʻa iho i teie nei tiʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi, hou tātou haere atu ai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa. Ani nei vau tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia tuʻu mai ia ʻoe ia tātou i roto i te pure ʻōmuaraʻa, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou i roto i tā tātou nei tuhaʻa. Māuruuru. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha i te hāmani maitaʻi, e te Atua atoʻa tei paraparau tāmau mai i te taʻata nei, mai terā uʻi e terā uʻi e tae roa mai i teie mahana nei. E ʻua vaiiho atoʻa mai ʻoe te taʻo pāpaʻiraʻa moʻa, e heheuraʻa nā mātou, e tuatāpaparaʻa, e ʻite atu ai mātou i tā ʻoe mau arataʻiraʻa, tā ʻoe mau faʻanahoraʻa, e tā ʻoe mau ture atoʻa. Nō reira, i teie taime nei, roto i teie hora tā mātou e rātere atu, e heheu ai mātou i te tahi tuhaʻa o te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, Tō mātou hinaʻaro rahi, maori rā te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia haʻamāramarama ia mātou, ʻia hōroʻa mai, ʻia ʻiriti tō mātou mau manaʻo, tō mātou feruriraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite, e aha rā tā ʻoe hinaʻaro i te fāriʻi mai, ʻia fāriʻi atoʻa rā mātou i teie mau aʻoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e vaiiho mai nō mātou tātaʻitahi, e nō tā mātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, ʻāmui hōʻē ʻoe ia mātou, roto i tō ʻoe aroha faito ʻore, tā ʻoe haʻamaitaʻi. ʻIa ani tāpura ia mātou i teie pure, roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. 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 Te puta Taramo, e tumu parau rahi ïa nō tātou, ʻo tā tātou e tuatāpapa mai i teie e toru ʻāvaʻe, ʻoia hoʻi, Tenuare, Fepuare, e Māti, i roto i te 2024. Teie hepetoma, e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa piti o teie matahiti ʻāpī, ʻia haʻapiʻi mai ia mātou i te pure. E tā tātou ʻīrava tāmau, teie ïa tei roto ia te Ruta, pene 11, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e tē pure ra ʻoia i te hōʻē vāhi. E oti aʻera, ʻua parau mai ra iāna te hōʻē pipi nāna, e tāʻu Fatu, ʻa haʻapiʻi mai ia mātou i te pure. Mai iā Ioane hoʻi, i haʻapiʻi atoʻa i tāna ra mau pipi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto ā i teie nei taiʻoraʻa parau nāna, māuruuru, tē hōroʻa nei au tā tātou tuhaʻa ʻohipa, i roto i te rima o tō tātou tuahine, e Māmī Clarita. Māuruuru Māmī Ana nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe. Parau mau te roaraʻa o teie tuatāpapa tā tātou e rātere atu, te parauhia ra parau nō te mau taramo. E haʻapaʻo, te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra ʻua hiʻo mai na tātou, ʻaita rā te mau manaʻo i pau, e haʻapaʻo te mea e ʻitehia i roto i te parau nō te pāpaʻiraʻa a te mau taramo. Taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo? ʻOia, māuruuru tuahine Clarita, teie tuatāpaparaʻa nō te tuatāpapa, te mau puta, te puta nō te mau taramo. Teie nei, te au te vāhi ʻia ʻite atoʻa tātou, te puta o te mau taramo, e ʻite tātou mea rahi te mau tāparau i roto, mea rahi te mau rohi pehe, tei pāpaʻi mai teie mau taramo. ʻIa ʻite mai tātou mea taʻa ʻē te puta taramo, ʻia faʻaauhia te tahi mau puta atoʻa o te Pīpīria, te tahi hiʻoraʻa tāʻu, e rave nei tātou te puta o Ieremia, nā Ieremia i pāpaʻi mai te pene mātāmua e tae roa atu i te pene hopeʻa. ʻĀreʻa rā te puta taramo, nō reira parau ē, e puta o te mau taramo. E mea rahi te mau taramo, e mai tā tātou i ʻite pāpū maitaʻi, 150 taramo e vai ra. Nō reira atoʻa ē, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, eʻita tātou e parau e taramo pene 1, e parau rā tātou e taramo 1, ʻaore taramo 2, taramo 3. Nō te mea, e rave rahi mau tāparau, e rave rahi mau rohi pehe o tei pāpaʻi tāna taramo, te tahi, tā te tahi. Tā tātou atoʻa e ʻite i roto i te Pīpīria, tē vai ra te taramo a Mōte, tē vai ra te taramo a Atafa, te taramo nā te mau tamariʻi a Tora, te tahi atu ā, tē vai atoʻa ra te taramo a Tāvita, e rave rahi mau taramo tāna i pāpaʻi, tē vai atoʻa ra te taramo a Toromona. Nō reira, teie mau taʻata atoʻa, mai te tahi, mai iā Mōte e tae mai iā Tāvita, iā Toromona mā, ʻaita rātou i fārerei, ʻaita rātou i haʻa ʻāmui nō te pāpaʻiraʻa i tā rātou mau taramo. Te vāhi e te tau, te reira rātou, te manaʻo, tā te Vārua Maitaʻi i faʻaurua i roto ia rātou, i pāpaʻi ai rātou i tā rātou mau rohi pehe, e tā rātou mau hīmene. Te vāhi rā, tā tātou e tāpeʻa mai, tā tātou e hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia ʻite atoʻa tātou e te mau pāpaʻiraʻa taramo, e mea faʻaurua atoʻahia mai te Vārua Maitaʻi. E te parau ra Pauro i roto i te Timoteo, e mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia e te Atua, e mea maitaʻi, e aʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻite atoʻa mai tō tātou mau hapa, e ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapiʻihia i te mea maitaʻi. Nō reira, ʻia ʻite ia tātou, i roto i te mau hepetoma i muri tā tātou e rātere atu, e tuatāpapa tātou terā taramo, muri mai te tahi taramo, e aha rā te mea faufaʻa rahi e au i iritihia mai. E ʻite atoʻa tātou, mea rahi te mau tumu parau e ʻitehia i roto i te mau taramo. Te taime te ʻoaʻoa ra, te ʻoaʻoa ra te reira rohi pehe, e pāpaʻi ʻōna hōʻē pure, hōʻē hīmene, e ʻāpitihia atu i te mau nota hīmene, nō te hīmene i tōna ʻoaʻoa. E te tahi taime, tē ʻite atoʻa ra tātou, te taime hepohepo ai. te taime paha e fifi ai te oraraʻa, tē pāpaʻi atoʻa ra ia te reira rauhi pehe i tāna pure, e mā te ʻāpiti atu i te tahi mau nota hīmene, hīmeneraʻa ia tōna ahoaho paha, tōna ʻoto e tōna mau peʻapeʻa. Nō reira, te pāpaʻiraʻa taramo, mea rahi te huru te tumu parau e ʻitehia i roto. ʻUa riro rā te mau tumu parau, e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati parau mai, e haʻapiʻi atoʻa ia tātou i teie mahana nei, e nāfea rā tātou i te pure. Nō reira, e ʻite atoʻa mai tātou, ʻo Ietu, ʻua faʻaʻohipa atoʻa ʻōna, roto i te tahi mau parau, tāna e faʻahiti, ʻua faʻahiti atoʻa ʻōna te mau pāpaʻiraʻa nō roto mai te taramo. Nō reira, e ʻore ia tātou e faʻahiti, e ʻore ia tātou e rave atoʻa i te reira faʻanahoraʻa, mai tā Ietu i faʻaʻohipa, e tiʻa atoʻa tātou ʻia faʻaʻohipa i te taramo, i roto i te taime ʻoaʻoa ai tātou, hīmene tātou te mau taramo ʻoaʻoa, e te taime tē ʻoto ra tātou, e ʻua ʻite maitaʻi tātou te reira, roto i te taime e topa mai te hōʻē maʻi, e taʻa ʻē te hōʻē mero ʻutuāfare, tē vai ra te mau hīmene, tē vai ra te mau pehepehe, mau hīmene, nō te tāmarūraʻa, te hepohepo i te ʻoto o te reira ʻutuāfare. Nō roto atoʻa mai mau taramo, nō roto mai mau pāpaʻiraʻa moʻa. Te taime, roto i tō rātou mau tere peregrina, tē faʻaʻohipa atoʻahia ra te tahi mau hīmene. Nō reira, mea taʻa ʻē te tahi taime, te reira taramo, nō te mea tē ʻoaʻoa ra, hīmene ʻoaʻoa ia, nō te mea tē hepohepo ra, e tāparuraʻa ia, e aniraʻa, e faʻahanahanaraʻa i te Atua. E ani te raʻa i te Atua ʻia tauturu mai. Nō reira, te vāhi ra tā tātou e tāpeʻa atoʻa mai, te mau taramo atoʻa, e faʻahoʻi ʻōna ia tātou i te Atua ra. E te tahi taime, tē paraparau atoʻa mai ra te Atua, nā roto i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi, i teie mau tāparau nei, teie mau taʻata i pāpaʻi i te taramo. Nō reira, mea rahi, mea rahi atu ā te mau manaʻo, e teie rā tōʻu manaʻo poto nō teie taime nei. Māuruuru. Māuruuru nō te mau manaʻo haʻamāramarama e taeaʻe Anselme, e nehenehe atoʻa tō tātou parau, e faʻahaʻamanaʻo, tā tātou paraparau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mau taramo, ʻia taiʻo anaʻe tātou, tē vai ra tātou i te Atua ʻia paraparau ia tātou. E ʻere ānei. I tuahia ai te mau taramo e pae puta. E pae puta nō te mea, mai tā ʻoe e parau e taeaʻe Anselme, mea rahi te mau tumu parau e vai ra i roto. E mai tā tātou hoʻi e parau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou te taramo anaʻe, e ʻite tātou i te ʻāʻamu o te Pīpīria taʻatoʻa. Mai te hāmaniraʻahia mai te fenua, e tae noa atu i te mau parau, mau perofeta, mau ariʻi, e tae noa atu i te haereraʻa mai o Ietu, te poheraʻa i niʻa i te tātauro, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e ʻite pauroa tātou te reira mau tumu parau i roto i te mau taramo. ʻĀmene. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo, nanea atu ā e te tuahine Ana. Mea faʻahiahia roa te parau nō te taramo, ā. E ʻere paʻi te puta, e ʻere paʻi teie puta, e puta pinapinahia te taiʻohia nā tātou teie mahana. I teie rā mahana tē fāura mai nei teie nei puta, te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, te mau hīmene atoʻa, te mau pāpaʻiraʻa atoʻa, e ʻere ia mea hīmene noa mai terā, mai te mau pāpaʻi hīmene, pāpaʻi nei tā rātou mau hīmene, ʻia hīmene nei rātou. Teie mea taʻa ʻē, mea faʻauruuruhia mai te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia pāpaʻi teie reta parau, e terā reta parau, e terā hīmene, e reira rātou e ʻārue. Te vāhi tāʻu e ʻoaʻoa nei, te tau o te tamariʻi o ʻĪteraʻera, terā tau, mea taʻa ʻē i tā rātou hīmene, haʻakita hoʻi paʻi mai tā tātou e hīmene nei i teie nei ao. Teie mahana, te tauiraʻa mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto te faʻanahoraʻa a Mōte mā, i reira rātou te ʻiteraʻa ē, terā te ʻohipa maitaʻi tā rātou e rave. Nā roto paʻi te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nā roto te haʻamāuruururaʻa i te Atua, e haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nā roto i te reo hīmene. Nō te mea, ʻaita paha tātou e ʻārue nei mai teie. I terā tau i orahia mai, terā tau tahito, ʻua hīmene rātou terā mau hīmene. ʻO tātou atoʻa teie mahana, teie nei, tē vai ra te taʻaʻēraʻa. Tē vai ra te taʻaʻēraʻa teie mahana. ʻIa hīmene anaʻe tātou teie mahana, e ʻere mea ʻānoʻi noa. ʻĀnoʻi mai terā hīmene ʻārearea, ʻānoʻi mai i roto i teie hīmene. Nō te mea te hīmene a te Atua mea moʻa. E ʻere mea hīmene noa mai terā, e au rā tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. ʻO te Atua anaʻe, tē arataʻi i tōna pupu taʻata ʻia nehenehe ʻōna ʻia hīmene, ʻia tāmau, ʻia ʻārue, ʻia faʻahanahana iāna. Terā noa te tahi manaʻo. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou te parau nō te mau taramo, nō te mau hīmene. ʻUa riro te reira, ʻua ō parau nō te hīmene, ʻaore rā nō te faʻahanahana i te Atua nā roto i te mau taʻo o te taramo, e ʻua ō mai atu i te haʻamoriraʻa a te tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. Faʻahaʻamanaʻo na tātou ʻua pāpaʻi, ʻua hīmene ʻo te mea, te tuahine o Mōte. ʻUa pāpaʻi atoʻa ʻo Mōte i te tahi hīmene e ʻua haʻapiʻi ʻōna i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tōna oraraʻa i te fenua nei hou ʻōna faʻaruʻe mai ai. ʻIa haʻamanaʻo te tamariʻi ʻĪteraʻera, e aha te ʻohipa tāna i rave i roto i tōna oraraʻa. E oti te parau atoʻahia ra te parau, te mau, tēnā tau, tēnā taime, tē vai ra hoʻi te hīmene, i roto pāpaʻi i te taramo. I roto i te tau peʻapeʻa, i roto i te tau ʻoto, i roto i te tau ʻoaʻoa, tē vai ra hoʻi tōna mau taʻo, nō te, ʻua faʻauruahia mai te mau feiā i pāpaʻi i te reira mau taramo. E te parau atoʻahia ra te ao, le monde des psaumes, te ao o te mau taramo, e ʻitehia te parau ʻoaʻoa, e ʻitehia te parau peʻapeʻa, e ʻitehia te hinaʻaro o te Atua i roto, te mau mea atoʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, e ʻitehia i reira. Tē ʻite ra ānei tātou ia tātou, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē ʻite ra ānei tātou ia tātou i roto i teie mau taramo i pāpaʻihia mai. Alors, mai te peu tē vai ʻahuru atoʻa e manaʻo e taeaʻe Anselme nō te faʻanahoraʻa atu, haere tātou i te tino, haere tātou i tā tātou tuhaʻa i teie mahana. Te tahi manaʻo atoʻa tāʻu e ʻite ra, ʻoia paʻi ʻaita parau, te mau pāpaʻiraʻa taramo, mai te hōʻē huru pure terā. E pure tā rātou, mai te mea rā, tē taʻu atu ra rātou i te Atua, roto i te mea ʻoaʻoa. Tē hīmene ra rātou, faʻahanahana i te Atua, e ʻārue rātou i te Atua, e huru te ʻāʻau terā hinaʻaro ra e haʻamaitaʻi, e pure ra i te Atua, mai roto i te ʻoaʻoa, te mea ʻoaʻoa, mea ʻua ʻāpitihia ra te mau nota pehe, riro atu ra i te hīmene. Teie nei, ʻia hīmene rātou i te reira ra, mai te mea rā, tē pure ra rātou, e nō te haʻamaitaʻi i te Atua. E te taime ʻoto, te taime peʻapeʻa. E pure atoʻa terā. E ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou, mai te Taramo 3 ānei, e te pure ra, tei roto ʻo Tāvita i te taime peʻapeʻa, te taime ʻoto. E roto i te parau nō te Taramo, e te pure terā tā Tāvita e pāpaʻi, mea ʻua ʻāpiti atoʻahia ra te mau nota pehe, nota hīmene, e mā te hīmene, haʻamanaʻo ra iāna terā mau fifi atoʻa tāna i fārerei. Tē vai ra te Taramo 50, faʻaʻite atoʻa mai te taime hepohepo ʻoia i mua iā Taura, tē ʻua pāpaʻi ʻōna, e te reira mau Taramo. Nō reira, te tahi vāhi atoʻa rā tā hinaʻaro e faʻahiti ra, roto tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau nō te Taramo, nō te faʻahoʻiraʻa ia tātou i niʻa i te Atua. E hau atu hoʻi rā, faʻahoʻiraʻa i niʻa iho iā Ietu. ʻO Ietu iho, i roto i te Ruta, pene 24, ʻīrava 44. Te ʻīrava tumu ia nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu, ʻo Ietu tē parau ra ia rātou i tāna mau pipi. ʻOia, teie tāʻu i parau atu ia ʻoutou, ʻa pārahi atoʻa ai tātou ra, e ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e te Taramo, i te faʻatupuhia e tiʻa ai. Ia Ietu i faʻahiti i te parau, i muri aʻe ia tōna tiʻaraʻa mai, mai te pohe. Muri aʻe tōna faʻatātauroraʻahia, tuʻuhia ʻōna roto i te menema, e ʻia au tāna i fafau, i faʻaara atu i tāna mau pipi, i te roʻi toru e tiʻa faʻahou mai ʻoia i niʻa. Mea tiʻa mai ra Ietu i taua mahana mātāmua o te hepetoma ra. Mai te mea ra, ʻaita rātou i ineine, ʻaita rātou i hiroʻa ra e tiʻa mai Ietu. ʻUa haere mai te poʻipoʻi roʻi nō, haere mai te mau vahine nō te miriraʻa i te tino, ʻia au tā rātou faʻanahoraʻa i terā tau. ʻAita rātou i ʻite, ʻaita paha terā tiʻaturi e tiʻa mai Ietu. ʻIte atu ra ʻo Maria, ʻua tiʻa mai Ietu. Terā nā pipi ʻEumauta, haere ra ʻEumauta. ʻUa rātere rātou Ietu mā, ʻua 10 kilometera te rātereraʻa, ʻua ʻāparau rātou e, ʻaita rāua i hiroʻa noa aʻe ʻo Ietu teie. E terā taime, te heihei, ʻua te heihei, te mea vāvāhiraʻa te pane, i reira tō rāua ʻiteraʻa ʻo Ietu teie. Muri iho mai, ʻua hoʻi mai rātou i Ierutarema, roto i terā piha teitei, e i reira Ietu te faʻahitiraʻa i te parau. Mā te parauraʻa ē, ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, e i roto i te mau perofeta, e te mau Taramo. Teie nei, tē faʻahiti ra Ietu i ʻō nei te parau nō te Taramo. E ʻite atoʻa tātou, roto i te mau hepetoma i muri nei, e ʻite atoʻa tātou, roto i te mau pāpaʻiraʻa Taramo, te faʻahitiraʻa i te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Nā tātou rā e te reira hiʻo i muri mai. Nō reira, e mea faufaʻa rahi nō tātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻite e aha rā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai roto i te mau pāpaʻiraʻa Taramo. Mea mātāmua, e mau pure teie tā teie mau rohi pehe i pāpaʻi, e ʻāpitihia te pehe, e riro atoʻa ra ei pure faʻahanahana i te Atua, e pure i roto i tō rātou mau taime fifi, roto i tō mau taime hepohepo, e roto i te mau huru taime atoʻa, ʻua faʻaurua mai te Atua te reira manaʻo, ʻua pāpaʻi rātou, e ʻua tuʻuhia te pehe i niʻa iho. E mea tātou tō pae te mahana, te tahi mau taime ra e ʻāputa mai te tahi mau hīmene i roto ia tātou, hīmene tātou, nō tō tātou anaʻe, te hīmene mai nei ra, ʻua riro atoʻa te mau taramo, ʻia nehenehe tātou ʻia pure, ʻia hīmene atoʻa, e faʻahaʻamanaʻo ra, e aha rā tā te Atua i rave mai nō. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻapāpūraʻa. I teie hepetoma e parau tātou nō te parau nō te pure, haʻapiʻi mātou i te pure. E ʻere tātou e ʻite, e te taramo, e ʻere anaʻe, e hīmene anaʻe, e pure atoʻa. Alors, mai pū e taiʻo tātou i te reira taramo 56, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, te parau ra ʻo Tāvita, e taʻu Atua, aroha mai ʻoe iāʻu. E taʻata hara vau, aroha mai ʻoe iāʻu. Nō te mea, tē hāmani ʻinohia roa nā mai te mau taʻata. E ʻia tāmau anaʻe tātou i te taiʻo, taiʻo tātou i te 50, mea, taramo 50, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra te Atua. E pāhonoraʻa teie nā te Atua, ʻa faʻaroʻo mai ʻoe, écoute mon peuple, e paraparau atu vau iā ʻoe, e ʻĪteraʻera, e faʻaara vau iā ʻoe. ʻO vau tō ʻoe Atua, e ʻere ānei? E ʻere paʻi tātou anaʻe tē paraparau nei te Atua, te Atua tē pāhono atoʻa mai nei iā tātou. I roto i te parau nō te taramo, e parau ʻāfaro tātou i te Atua, e pāhono ʻāfaro mai te Atua iā tātou. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Mai te ʻōmuaraʻa mai ā, ʻua haʻamau te mau taramo i te mau pure a te nūnaʻa o te Atua. E tē nā ʻō atoʻa ra, e tae roa mai i teie pure iā Ietu iho. Nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa o teie pure i hōroʻahia mai tātou, ʻia hiʻo anaʻe vau, e uiraʻa rā nō teie mahana. E aha ia, ʻaita tātou i ʻite nāhea te pure. Mai te peu paʻi tē faʻataehia mai nei teie nei haʻapiʻiraʻa iā tātou i teie mahana, haʻapiʻi iā tātou i te pure. Tē vai ra te pure, nā roto ānei i te ʻoto māuiui ānei, ʻaore rā, te tahi mau fifi tā tātou e fārerei nei. ʻAita paʻi tūʻati ra, e te hinaʻaro o te Atua. Tē pure nei paʻi tātou, nā niʻa iho i tō tātou iho hinaʻaro taʻata, e te manaʻoraʻa o te Atua, ʻeita e pāhono mai. E aha te tumu? Nō te mea, tē ʻite atoʻa ra paha te Atua ē, tē ani ra paha tātou nā roto i te ʻāfaro ʻore ra. Te mea, te tumu pure, ʻua riro te tumu pure, ʻaitoitoraʻa ia tātou, i teie mahana tātaʻitahi. Te taʻata ʻo tē tiʻaturi nei i te Atua, ʻo tā tātou ia e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru iāna, nō te mea, nā teie mau taramo e haʻapiʻi nei ia tātou, teie mahana, e au hoʻi ia tātou ʻia taiʻo te taramo, e nāhea tātou e haʻapiʻi i te pure, e te aniraʻa i te Atua. Te tahi taime, ʻaita paha tā tātou pure haere atoʻa ra i niʻa roa. Te parau noa ra piti, ʻo ʻano paha i niʻa i te punu te vai noa ra, e manaʻo nō teie, Māmī Clarita. Mai te mau taime i tō tātou oraraʻa, e taʻata paʻari tātou i teie nei, ʻua mātau paha tātou i te pure mai tō tātou naʻinaʻiraʻa mai e tō tātou mau metua. E aha paʻi te mau uiraʻa, e aha paʻi te taime tātou e hinaʻaro ai i te pure? E aha, e poʻipoʻi ānei, heihei ānei, ʻaore rā, e aha te mea e tūraʻi ra ia tātou, ʻia paraparau i te Atua, nā roto i te pure? Nō te mea, te aniraʻa te mau pipi ia Ietu ē, haʻapiʻi mai na ʻoe ia mātou nāhea i te pure. E aha paʻi, nō te aha e ui, nō te mea tē vai ra ia te pure, tē vai ra te mau tuhaʻa i roto i te pure, e au ia tātou te mau feiā taʻata hara, ʻia ʻite, mea nāhea tātou i paraparau i te Atua. E ʻere ānei, e aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia. E mai te peu, te mau pipi, ʻua ani rātou ia Ietu, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou te pure. Tē ʻite ra rātou, e au tō tā tātou ʻite i roto i te ʻevaneria, e ʻohipa mātauhia te reira Ietu, e te parau ra te Pīpīria, te taime, te poʻipoʻi roa, e faʻaātea ʻē ʻoia iāna, e haere ʻōna i te hōʻē vāhi ʻoia anaʻe e pure ʻōna. E riro atoʻa te tahi mau taime, tē faʻaroʻo atoʻa ra tāna mau pipi ia Ietu ʻia pure na. E parau, tē ʻite ra teie mau pipi, te taʻa ʻē ra, roto i te huru pure tā Ietu e faʻatae ra i tōna metua, e tā rātou paha i mātau i te pure. E tē ʻite ra rātou te taʻa ʻē ra, tē ani ai paha rātou ia Ietu, haʻapiʻi mai na ʻoe ia mātou i te pure. Teie nei, roto i te pure tā Ietu i haʻapiʻi, tā tātou i ʻite i roto i Mataio pene 6, e tō mātou metua i te raʻi ra, te reira. E ʻite tātou te faʻanahoraʻa nō te arataʻiraʻa i te manaʻo, i roto i tā tātou mau pure. E, tā te tuahine Ana parau ra, te tahi mau taime, tē tē faʻahiti nei paha tātou i tā tātou mau pure, i niʻa iho noa i tō tātou mau hinaʻaro pae tino nei, ʻua vai noa paʻi i roto i te reira manaʻo, nō raro noa nei. ʻĀreʻa rā te pure, tā tātou e nehenehe e ʻite, e riro e haʻapiʻiraʻa ia tātou nō roto mai mau taramo, tē faʻaʻite ra ia tātou te hōhonuraʻa o te manaʻo o terā mau taʻata, i roto i te taime hepohepo, e faʻaʻite rātou, e aha tō rātou hepohepo i tupu ai. E te tahi taime, tē ʻite ra rātou mai te mea ra, ʻua faʻaruʻe paha ia te Atua ia rātou, ʻaita paʻi ia te Atua e haʻapaʻo mai ra, ʻaita e arataʻi faʻahou mai ra ia rātou, ʻaita e pāruru mai ra ia rātou. Tāvita, ʻua ʻite ʻōna te reira mau fifi, ʻua fārerei ʻōna, te taime ʻaro ai ʻo Taura, e hinaʻaro e haʻapohe ia Tāvita, e te hepohepo ra ʻo Tāvita, teie nei, i roto i tōna hepohepo, tē nā ʻō ra, ei, mea nāfea te ʻohipa, māʻiti mai te Atua iāʻu e tāvini nō te rave tāna ʻohipa, e te mea ra te fifi nei vau, nō te aha? Teie nei, tātou atoʻa roto i tō tātou oraraʻa te taime. Hepohepo tātou, tae mai paha e fifi, manaʻo ʻore hia, nā ʻō ra ia tātou, ei, e uiui paha te ʻāʻau, ʻaita paha te Atua, ʻua hahi ʻē roa paha vau i te Atua, ʻāreʻa rā, tei pīhaʻi iho noa te Atua. Teie nei, nō reira, ʻua riro te mau pāpaʻi taramo, te mau pure e faʻahitihia i roto i te taramo, e haʻapiʻiraʻa nō tātou. Nō reira tā tātou tumu parau e faʻahiʻo mai ia tātou, e haʻapiʻi mai ia mātou i te pure, mā te tuatāpaparaʻa te mau pāpaʻiraʻa i roto i te taramo. Nā te Atua paʻi e tauturu ia tātou, nō te mea mea faʻaʻuruhia mai te mau taramo. E nehenehe tō te Atua e faʻaʻuru ia tātou i teie mahana nei, nā hea rā tātou ʻia faʻanaho i tā tātou mau pure. ʻEiaha te hinaʻaro pae tino noa, e maitaʻi noa nō te pae tino, e ʻo tae noa mai te reira mau haʻamaitaʻiraʻa, moʻehia atu te Atua. Māuruuru te taeaʻe Sam, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i niʻa i te taime haʻamoriraʻa nā te tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. ʻIa pūpū rātou i tūtia. E ʻere ānei. E te parau ra, tē vai ra te mau taʻata tē hīmene ra, tē vai ra te mau taʻata faʻatere i te ʻupaʻupa, ʻua riro teie mau hīmene tā rātou e paraparau ra i tō rātou Atua, ʻua faʻariro tā rātou te reira mā te pure, e pure. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te mau pipi parau ra ia Ietu e haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i te pure. Mai tā ʻoe hoʻi taeaʻe Sam parau hoʻi i rāʻau aʻenei ra, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa i roto i te pure. Tō mātou Metua here i te ao ra, e tae mai, ʻia raʻa atoʻa iʻoa, tē faʻahanahana ra tātou, tē tuʻu ra tātou i te Atua, i niʻa i tōna parahiraʻa mau, e Atua, tē faʻahanahanahia. E oti, muri iho, e ani tātou e aha te mea tā tātou hinaʻaro ra iāna. E oti, ʻia faʻaoti anaʻe te pureraʻa, faʻahoʻi faʻahou te hanahana, e nō ʻoe ra hoʻi te hau, e te mana, e te hanahana, i te Atua ra. E ʻere ānei, Māmī Ana? Haʻamanaʻo paʻi vau i tōʻu metua vahine. ʻAita tāna pure e taui ra. Terā noa. Terā noa e tō mātou Metua i te ao ra. Te reira matahiti, pau atu ia te reira matahiti, e ʻua roaʻa roa hia iāna hōʻē 14, 14, tē haere roa ʻōna te 14, e 90, 94 ans, tē haere roa ʻōna e 95 matahiti. E tē tāmau noa ra ʻōna terā pure, tae noa atu ʻōna te moʻeraʻa. Te vāhi faʻahiahia ia tō tātou mau metua. Te hiʻoraʻa, te hiʻo i tō tātou mau metua. I terā tau, haʻapiʻi noa tō mātou mau metua ia mātou. Nā tō mātou mau metua paʻari e haʻapaʻo ia mātou, tō mātou pāpā rūʻau. Haʻapiʻi noa ʻōna ia mātou i te pure. E te tae ra hoʻi te taime i faʻaruʻe mai e rātou ia mātou, ʻua taui te oraraʻa. ʻUa rave noa te mau tamariʻi i tō rātou mau hinaʻaro i te reira tau. E teie mahana, tē hoʻi faʻahou ra te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E tē ʻite nei tātou teie mahana, mea faufaʻa hoʻi te pure. E aha ʻua parau e mea faufaʻa, taiʻo anaʻe tātou i roto i te Iakobo, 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 i te pene 5 ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi ia, mai te peu e ʻua roʻohia ānei te hōʻē o ʻoutou i te ʻati, ʻa pure nōna. Teie mahana, tē ʻite atoʻa ra tātou te feʻaʻa i roto i te feruri o te taʻata, haʻapaʻo noa ia rātou. E ʻohipa ʻōna terā, e maʻi nōna, ʻaita ʻōna faʻaitoito i te pure. E ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua. ʻUa hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia pure nōna, ʻia tiʻa tōna hinaʻaro, ʻeiaha tō tātou hinaʻaro. Nō te mea teie mahana, tē ʻite ra vau teie mahana, tē faʻaruʻeruʻe nei te taʻata i te pure. Teie mahana. Te auraʻa, tē faʻaātea nei te taʻata i te Atua. Nehenehe e parau teie mahana, tē faʻaātea nei te taʻata i te Atua. Nō te mea, ʻia tāmaʻa anaʻe te tahi taime, mea tāmaʻa noa, ʻaita e ʻitehia te pure i niʻa i te ʻamuraʻa. I reira tātou e ʻite i te tahi taʻa-ʻē-raʻa i roto i te oraraʻa, e ʻaita hoʻi hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe tā te Atua i hōroʻa mai, e au rā, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia. ʻIa faʻahoʻi faʻahou ia te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe te maitaʻi, te hau, te aroha, ʻia vai mai i roto i terā ʻutuāfare, e nā te Atua e arataʻi. Māuruuru Mami Ana nō terā mau manaʻo haʻamāramarama tā ʻoe, e ʻua vaiiho mai Ietu i te hōʻē hiʻoraʻa, te haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi, nō niʻa i te pure. Tē parau ra tātou i rāua aʻenei ra, hanahana nā mua i te Atua, e ani atu ai tātou e ʻoti, faʻahoʻi faʻahou te hanahana i te Atua. Tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tātou e Teretetiano, ʻia ara mai tātou i te poʻipoʻi. E ʻere ānei, faʻahanahana tātou i te Atua nō te mea, ʻua tīaʻi ʻōna ia tātou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, e ʻua ara mai tātou i te poʻipoʻi, e mā te tino maitaʻi, mā te aho ʻāpī. E ʻoti, tāparau atu ra tātou i te Atua, e aha te mea tā tātou hinaʻaro nō teie mahana, ʻia pāruruhia tātou, hōroʻa mai te māʻa, hōroʻa mai te mea e au ia tātou nō teie mahana, e ʻoti, ʻia ahiahi na, hou tātou taʻoto ai. Haʻamāuruuru faʻahou tātou i te Atua, faʻahanahana faʻahou nō te mea, ʻua tīaʻi ʻōna ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Te reira mau te hōhoʻa, te reira mau te hōhoʻa tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia ʻite te mau Teretetiano i te parau nō te paraparauraʻa i tō tātou Atua. E tē vai ra hōʻē, tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme. E aha? ʻOia, e roto te tumu haʻapiʻiraʻa tā tātou e heheu ra i te hepetoma, mai te mea ra te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa mai i te poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaitoito ia tātou i roto i te faʻaʻohiparaʻa te mau pāpaʻiraʻa taramo i roto i tā tātou mau pure. Nō te mea, i roto i te mau pāpaʻiraʻa taramo, mea rahi mau tumu pure e faʻahitihia ra. Tē parau ra te Mami Ana, tōna metua vahine, ʻua tāmau ʻōna terā pure tā te Fatu i haʻapiʻi i tāna mau pipi, tē ʻua ra tāpeʻa tāmau ʻōna te reira ʻāruʻi a te atu matahiti i teie nei. E mea maitaʻi atoʻa ra tātou ʻia faʻaitoito, e faʻaʻohipa atoʻa tātou te mau pure e faʻahiti i roto i te taramo, e ʻite nō te mea, e ʻite ra paʻi tātou, te mea ʻoaʻoa e Tāvita, tē faʻaʻite ra ʻōna tāna, tē pure ra ʻōna nā roto i te mau reo hīmene. Te taime tē hepohepo ra ʻōna, ʻia ʻarohia mai ʻōna, ʻua pāpaʻi atoʻa ʻōna, terā taime pāpaʻi ʻōna, terā taime hepohepo ʻōna. E pure tāna e tāparu roa i te Atua, ʻia nehenehe ʻia hiʻo mai tōna fifi, tōna hepohepo i terā taime, e ʻia pāruruhia ʻōna i tōna mau ʻenemi e ʻaro mai ra iāna. Nō reira, nō tātou tō te tahi taime, ʻaita tātou e mea haere ʻoaʻoa noa, te tahi mau taime, mai te mea ra, topa tahua roa, ʻaita e taʻa faʻaʻore nā hea ra, nā hea tātara terā fifi. Hiʻo paʻi tātou roto i te tahi taramo, roto i te taime fifi, mea nā hea tā Tāvita, tē tāparu ra te Atua. ʻAita, te taime paʻi, hiʻo nei tā tātou pure, e ʻere ānei, tē ani noa ra, tē ani noa ra, e ani noa te Atua, haʻamaitaʻi mai, haʻamaitaʻi mai. ʻAita rā e tāparu ra te Atua i roto i te taime fifi ai. E te mea paʻi, e ʻoaʻoa tātou, manuia tātou i te tahi, tō ānei te mau ʻohipa tā tātou i rave. Tē rave ra ānei te haʻamāuruururaʻa atoʻa i te Atua. ʻIa paʻi, e ani noa, e ani noa. Taime atoʻa nō te haʻamāuruuru, taime atoʻa nō te ani tāparu te tauturu, e taime atoʻa nō te taime ʻoaʻoa. Nō reira, roto i te taramo, e ʻitehia te mau huru faito pure atoʻa. Te huru paʻi tā te mau rohi pehe i pāpaʻi i tā rātou mau pehe. Nō reira, tōʻu manaʻo i te mea nei, tē faʻaitoitohia ra tātou i roto i te ʻētoata nei, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa te taiʻoraʻa i te mau taramo, e ʻia faʻariro atoʻa te reira mau mea, mau maitaʻi tā tātou i ʻite i roto i te pāpaʻi taramo, ʻia faʻaʻohipa i roto i tā tātou mau pure, e ʻia faʻaʻohipa atoʻa i roto i tā tātou mau reo hīmene. Nō reira, ʻaita atu rā tātou hīmene nō te faʻaʻārearea noa. E ʻere te taramo nō te faʻaʻārearea noa, tō tātou hinaʻaro pae tino noa, e te vāhi manaʻonaʻo ia nō tātou teie mahana. ʻAita ānei tātou e faʻaʻohipa ra teie mau rohi pehe, faʻaʻohipahia te mau pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, nō te faʻaʻanaʻanatae, nō te faʻaʻārearea, roto i te faʻanahoraʻa, mai tō teie nei ao. E faʻaara atoʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, tē vai ra te ʻōtiʻa, e te mau pāpaʻiraʻa taramo, mau taime ʻia haʻamoʻaraʻa, faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto i te taime hepohepo, te aniraʻa te Atua i te tauturu, ʻia pāhono mai i roto i teie ʻere, e ʻia tātara mai i tōʻu fifi. ʻĀmene. E nehenehe rā nō te ʻohipa ʻārearea, nō te ʻohipa ʻuparaʻa, roto i te mau peu teie nei ao. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻaitoito tō ʻoe e te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra tā tātou, te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, haʻapiʻi mai ia mātou i te pure. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau nō te pure, e ʻitehia te parau nō te haʻehaʻa. E ʻere ānei, je t'en supplie, je te prie. ʻIa parau anaʻe vau i te parau nō te pure, e au tātou ʻia faʻahaʻehaʻa nā mua. ʻIa hou tātou faʻaʻite atu i tō tātou manaʻo i tō tātou Atua. Tē vai ra hōʻē hiʻoraʻa i te mau pāpaʻiraʻa a te mau ʻevaneria, terā e maha ʻevaneria, tē vai ra te ʻāʻamu nō te e piti nō te taʻata e pure ra. Tē nā ʻō ra terā Terono, E, terā taʻata e nā ʻō ra. Tūpaʻi ʻōna i niʻa i tōna tinei nā ʻō ē, taʻu Atua e aroha mai ʻoe iāʻu e te taʻata hara. Tē nāhea ra terā taʻata i pihaʻi atu. Terā Pharisea i pihaʻi atu. E Atua, aroha mai ʻoe iāʻu, ʻeiaha ʻoe ʻia riro mai te raʻi. Tē ʻitehia ra ānei te haʻehaʻa i roto i te reira pure, faʻateitei ia. E ʻere ānei, tē vai ra paʻi te mau pure mai te reira, i roto i te pure, faʻahaʻehaʻa tātou, mai te hinaʻaro tātou ē, ʻia hiʻo mai te Atua i tā tātou mau hinaʻaro. E aha tō ʻoe manaʻo e Mami Ana? E nehenehe ʻia parau ē, e Atua here teie Atua tō tātou, e Atua aroha. Nō te mea e hiʻo noa tātou iā Ietu i te faʻatātauroraʻahia. Tōna faʻatātauroraʻahia, tē tae atu ra ʻōna hōʻē ʻōtiʻa e hope atu ai tōna hopeʻaraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, te Atua ē, aroha mai iāʻu. Aroha atu ia rātou, te taʻata hara nei. ʻAita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Terā paʻi pure haʻehaʻa, e ture terā, e pure terā nō te faʻaturaraʻa i te hōʻē Atua. E ʻere hōʻē pure, hōʻē pure mea faʻahiti noa mai terā, ʻaita. E tuʻu ʻoe tō ʻoe haʻehaʻaraʻa, tō ʻoe taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua. Tē faʻaʻite, tē ʻite mai ra te Atua. E aha te mea tā ʻoe tāna e faʻaroʻo mai ra. E aha tā ʻoe e ani atu ra iāna. Pauroa te mau mea atoʻa tē fifi ra. ʻAita atu, tuʻu hoʻi ʻoe tō ʻoe haʻehaʻaraʻa i roto. Te ʻōnuraʻa. Nō te mea, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻaita te Atua e hinaʻaro mai ra. Terā vaha tō ʻoe i paraparau, terā ʻāʻau i roto mai tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaroʻo. E aha mau te huru o terā ʻāʻau tā ʻoe e ani ra e te Atua. Tē tano ra ānei tāʻu pure, te aniraʻa, ʻaore rā ʻaita. E uiraʻa. Māuruuru nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa, ʻaita e mau taime, ʻia tē faʻaroʻo ra mā tātou mau taʻata e parau ē, ʻia, ʻua pure vau i te Atua, ʻaita te Atua e pāhono mai. Pēnei, tē faʻahepo ra tātou i te Atua ʻia pāhono mai iāʻu i tō tātou hinaʻaro. Alors, tē vai ra tā te Atua pāhonoraʻa nā ʻoe. Nō tā ʻoe aniraʻa. E aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme? Nō reira, e ʻite tātou i te mau pāpaʻi taramo, mea Tāvita, te mau taramo, tā tamariʻi a Tora, ʻo Toromona atoʻa. Tē vai ra te taime, e tāparu, nō te mea te hepohepo ra tē tāparu ra rātou i te Atua. E ʻere nō te faʻatupuraʻa i tō rātou hinaʻaro. ʻIa nehenehe rā te Atua ʻia ʻite mai, ʻia nehenehe ʻia pāhono mai i tō rātou mau ʻere. Mea ʻāreʻa rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau taramo, mea huru ʻetaʻeta atoʻa. Ah, oui, ça. Tē vai ra te tahi mau taramo, mea huru ʻetaʻeta atoʻa. E roto i te reira huru ʻetaʻeta nā ʻō tātou, nehenehe atoʻa paʻi vau mai terā. E haere roa te tahi paʻi, ʻia tāhoʻo mai ʻoe tō ʻenemi, e hana atu. Mea pae hopeʻa ra terā mau taramo. ʻAita terā tāparu e parau ra, nāʻu e tāhoʻo. ʻUa iho ra rā te pae hopeʻa, nā te Atua e rave mai te faʻaotiraʻa nō terā oraraʻa. Te reira te vāhi taʻa ʻē, ʻāreʻa rā ia tātou te tahi mau taime nei, ʻua hinaʻaro nō tātou ʻia tupu tō hinaʻaro, ʻia pāhono ʻoe mai te Atua, mai te peu e tae ra, ʻaita paʻi te Atua e pāhono mai ra. Nō te mea, tē rave ra tātou, nā niʻa iho i tō tātou hinaʻaro. Mai terā atoʻa ia taramo 100, e parau ra ʻōna mai terā, ʻaita tō ʻenemi terā, e tuʻuhia atu ʻōna roto i te rima o te ʻenemi, ʻia pohe atu ʻōna. Mea pae hopeʻa ra, tōna terā manaʻo, tōna terā pure, tāna parau ra i te Atua, mai te pae hopeʻa ra, te Atua, ʻia tiʻa tō hinaʻaro, ʻeiaha tō, ʻeiaha nāʻu e tāhoʻo, nā ʻoe ra te Atua e faʻaoti i te parau nō te reira. Nō reira, e au tō tātou ʻia ara maitaʻi. ʻIa ara, mea nāfea rā tā tātou faʻaʻohiparaʻa, te mau taʻo, te mau parau tā tātou e faʻahiti ra. Amen. Māuruuru e taeaʻe Anselme, e haʻamanaʻo tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera, te ʻiritiraʻa mai ʻAifiti mai. ʻEre ānei? ʻUa parau te Atua ia Mōte, arataʻi ʻoe ia rātou i te vāhi, te fenua tāʻu i faʻaineine nō rātou i haere rātou. Tō rātou rātereraʻa, e aha rātou i faʻataere noa atu i te mētēpara. Nō te mea ʻua hinaʻaro rātou, ʻia haere rātou mai tā rātou hinaʻaro, ʻaita rātou hinaʻaro i te Atua ʻia arataʻi ia rātou. Nō te reira, i taiʻo na tātou i te Taramo 95, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻa haere mai nei, ʻa faʻahaʻehaʻa ana tātou ia tātou, faʻahaʻehaʻa tātou i mua, faʻahaʻehaʻa tō tātou turi i mua i tō tātou Fatu, nō te mea nāna i hāmani ia tātou, nō te mea ʻōna tō tātou Atua. E parau pinepine te Atua i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo vau tō ʻoe Atua, tē arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua ʻAifiti, mai te vāhi tītī mai ai ʻoe. E tē faʻahaʻamanaʻo ra te Atua i te reira Taramo, tē nā ʻō ra, e 40 matahiti tōʻu, te hiʻoraʻa iā ʻoutou, tōʻu Je suis dégoûté de vous, haʻiriʻiri roa vau ia ʻoutou, tei roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra. Nō te mea, tō ʻoutou mau ʻāʻau, ʻua moʻe, ʻua ʻaramoina, ʻua ātea iāʻu i tō ʻoutou hinaʻaro. Nō te reira vau e parau ai ē, i tō ʻoutou tōtē iāʻu, i roto i te pātireia. ʻUa hinaʻaro ānei tātou i te Atua i nā reira i parau ia tātou? ʻAore rā hinaʻaro tātou i parau i te Atua ē, hinaʻaro tātou i faʻahaʻehaʻa, faʻahaʻehaʻa tātou i mua iāna, faʻahaʻehaʻa tō tātou turi i mua iāna, nō te mea, nāna e hāmani ia tātou, ʻōna tō tātou Atua. E ʻere ānei, Māmī Ana, e aha tō ʻoe manaʻo? Māuruuru maitaʻi, manaʻo faʻaitoitoraʻa hoʻi nō tātou, mau taʻata hoʻi e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, teie mahana, nō te mea te pure, e faufaʻa roa. ʻUa riro paʻi te pure ei haʻafātataraʻa ia tātou e te Atua. ʻIa nehenehe te Atua ʻia ʻite mai, e aha mau tō tātou hinaʻaro iāna. Te reira tā te Atua hinaʻaro. Mai te peu ē, roto i te tamariʻi o ʻĪteraʻera te haereraʻa mai, ʻua moʻehia ia rātou, e nā vai e arataʻi mai ia rātou, te vāhi i maitaʻi ai rātou. ʻUa moʻehia nō te mea, ʻaita teie mau taʻata e hinaʻaro ra, nā te Atua e arataʻi, mai tā ʻoe e parau ra, hinaʻaro hoʻi rātou. ʻIa tae noa atu i te taime, e topa noa rātou, e hiʻa noa rātou. ʻO tātou atoʻa teie mahana. Mai te peu ē, ʻaita tātou e haʻapaʻo maitaʻi ra te hinaʻaro o te Atua. ʻIa tae hōʻē taime, e tāiva hoʻi tātou i te Atua hōʻē taime. Haere roa ʻia ʻite roa tātou tē vai ra terā fifi rahi, e hoʻi hoʻi tātou i te Atua. E nā te Atua hoʻi e faʻahoʻi mai iā ʻoe, i niʻa i te tupuraʻa mau o tō ʻoe hinaʻaro. Nō te mea, roto i te feruriraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou teie mahana, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. ʻO tātou paha teie e faʻaruʻe nei i te Atua. Nō te mea tā te Atua e hinaʻaro, ʻia maitaʻi noa paʻi tōna nūnaʻa. ʻIa, e tae noa atu te taime i hoʻi mai ʻoia, nō te mea tē poto ra tā tātou hora. E parau faʻaitoitoraʻa nō tātou teie mahana. Tā tātou hīmene, haʻapaʻo maitaʻi tā tātou hīmene, ʻia tātou faʻariro te hīmene moʻa e hīmene ʻārearea nā tātou teie mahana. Faʻataʻa te hīmene ʻārearea, faʻataʻa hoʻi te hīmene tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e ora, e maitaʻi ia tātou. Māuruuru. Māuruuru nō terā mau manaʻo, mai te peu ē, ʻua tiʻa i te Atua i te faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, te faʻariroraʻa mai tāna tamaiti ei taʻata. ʻUa pōuru mai te fenua nei, ʻua faʻahaʻehaʻa te Atua iāna, ʻua pohe i niʻa i te tātauro. ʻO vai ʻo tātou nei? Mai te peu tātou hinaʻaro e faʻahaʻehaʻa i tō tātou turi, i tō tātou ʻāʻau i mua i te Atua. ʻO vai paʻi ʻo tātou nei? Te parau mātāmua, i te haere anaʻe te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa pupuraʻa tūtia, tē nā ʻō ra, faʻahaʻehaʻa rātou nā mua, hou paraparau atu i te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo, e taeaʻe Anselme? ʻIa, māuruuru tuahine Clarita. Nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, te mea, roto i te mau taramo, e ʻite atoʻa ra tātou, tē faʻahaʻamanaʻo ra rātou, roto i te mau taramo, tē faʻahaʻamanaʻo ra rātou, mai te aha ra te huru tō te Atua arataʻiraʻa mai rātou, mai roto mai i ʻAifiti, haere mai i Tanaana. E roto i te reira tere tō rātou, mea rahi te mau fifi tā rātou i fārerei. Mea rahi mau taupupū i niʻa i te ʻēʻa. E parau mea mātāmua, teie miti ʻuteʻute, e tae mai rātou mua i teie miti, e nā haere te ʻēhia. E nuʻu faʻehau terā i muri mai, ʻua ʻite rātou teie mau temeio. Haere mai nā roto i te mētēpara, ʻua ʻite rātou te pape, haere atu roto i te ʻāpoʻo pape, ʻua maramara te pape, ʻaita e nehenehe e inu, ʻua rave ā te Atua te temeio. Nō reira, ʻia tae nei roto i terā mau taime haʻamoriraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra rātou, ʻohipa paʻi tā te Atua i rave, nō rātou te pārururaʻa terā taime, terā taime. Mai te mea rā, ʻohipa atoʻa ia te au ia tātou i teie mahana. Te hiʻo, te paha taime e hiʻo noa paʻi tātou, e hiʻo noa vau tōʻu noa iho paʻi oraraʻa ra, mea potopoto paʻi te manaʻo, mea e hiʻo rā tātou, te parau, e hiʻo rā tātou, mea nāfea te Atua te arataʻiraʻa teie nei ao, teie paraneta, te oraraʻa tōtiare o teie nei ao paʻi, i teie mahana nei. Tē ʻite ra nei tātou, mau haʻamaitaʻi a te Atua i mūtaʻa iho ra, e parau nō tātou te taʻata Tahiti nei. Mūtaʻa iho ra, mea ʻamu maitaʻi tātou i tā tātou māʻa, mau māʻa nātura, mau māʻa tupu, e aha atu, mau ʻīnaʻi, nō mea oraora maitaʻi, teie mahana, ʻua tīpeʻe roa tātou, ʻua haere ʻē roa ʻino, e tē ʻite ra tātou te mau maʻi rau atoʻa e tae mai ra i roto i te oraraʻa, e hepohepo te ʻutuāfare, nō te mau fifi, i te pae faufaʻa. ʻAita nei tātou e hiroʻa ra terā paʻi oraraʻa tahito ra, haʻamanaʻo paʻi terā mau, mea nāfea rā te Atua te arataʻiraʻa mai tō tātou hui metua mūtaʻa iho ra. E teie mahana, parau mau, e parau, ʻaita paha tātou nei hoʻi faʻahou muri i roto i terā oraraʻa tau. Mea, e aha te huru o tō rātou oraraʻa i terā tau. Tē ʻite ra tō tamariʻi ra, e parau paʻi nō te pureraʻa. Tuaroʻiraʻa, tei pīhaʻi iho nō tō mātou fare pureraʻa i Moʻorea, tē vai ra terā pō tuaroʻiraʻa, pō Faraire, e mea ʻōroʻa, e ʻitehia ra paʻi te nūnaʻa taʻata i te reira vāhi, tē haʻamori ra paʻi te Atua, tei roto i te pure, tei roto i te tāparuraʻa i te Atua. Mai teie mahana, ʻua taui roa te nota, ʻua taui roa te pehe, ʻua rahi aʻe te pehe o teie nei ao, e, ʻia hiʻo nei tātou te rahiraʻa mai te pehe o teie nei ao, rahi atoʻa te hepohepo, te mau fifi atoʻa e fārereihia ra roto i te oraraʻa tōtiare. Nō reira, mai te peu ʻo ʻĪteraʻera, roto i te mau tāparau, roto i te mau rohi pehe, tē faʻahaʻamanaʻo ra rātou tā te Atua arataʻiraʻa ia rātou mai te tahito mai. E tae mai te mea, tē tāmau rātou te reira. E ʻite ānei tātou nehenehe e rave atoʻa, e te tāparuraʻa, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e faʻahoʻi mai ia tātou i teie mahana, e hoʻi ana i te Atua ra. Teie nei hoʻi i te Atua ra, haere e ʻutahia, haere mai iāʻu ra, ʻaita, e parau vau, e hoʻi ana tātou i roto i te parau nā te Atua, i roto i te Pīpīria, i roto i te mau pāpaʻiraʻa taramo, e ʻia taiʻo, e ʻia haʻamata tātou ʻia feruri, ʻia manaʻonaʻo, mea nāfea rā te Atua, te arataʻiraʻa mai tō ʻōpū fētiʻi, mea nāfea rā te Atua, te arataʻiraʻa mai tō tātou ʻutuāfare, terā mahana, terā mahana. Te mahana, te feiā tē faufaʻa ra, tē ʻoaʻoa ra rātou, mea e tae mai hoʻi te mea mua nei. E fifi te oraraʻa, hepohepo, e te tahi mau taime, mā mea iti noa, nā ʻō anaʻe mai e grève, tāpeʻahia te mōrī ʻārahu, hepohepo pauroa. ʻAita e taʻa faʻahou nāfea ra. Teie nei, roto i te parau nā te Atua, parau ai te Atua, e tīaʻi, e pāruru vau iā ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻa. Tei ia tātou rā ia te mea nei, te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou haereʻa, tō tātou ʻāʻau, tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, e tā tātou haʻamoriraʻa i te Atua, ʻia au i te parau nā te Atua. Te mea ia, tāʻu e ʻite ra roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te peu tē faʻahoʻihia ra tātou roto i parau nō te pāpaʻi taramo, e nā mai tā, ʻaita, mea tahito te reira, mea te reira rā te Atua i te parauparauraʻa mai ia tātou i teie mahana. Haʻamanaʻo anaʻe mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu, e hoʻi anaʻe i roto i te parau pāpaʻihia ra, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, tē vaiihohia mai haʻapaʻoraʻa nā tātou. E rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiarama i tōʻu nei haereʻa. E tūrama teie parau i tō tātou haereʻa, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E roto i teie mau mahana i muri nei, e hiʻo mai tātou, e faʻahoʻi pāpaʻi taramo ia tātou, i niʻa i te oraraʻa o Ietu. E ʻite ʻōna e taʻa ʻē roa atu. Nō te mea parau nā te Atua, pae hopeʻa rā e faʻahoʻi ʻōna ia tātou i niʻa ia Ietu, i niʻa i te tātauro, e faʻaoti rā ʻo Ietu tē hoʻi faʻahou mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Māuruuru taeaʻe Anselme nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama tā ʻoe, tē hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru i te tuahine nō te ara mai paha, e pāpaʻi mai nei tōna mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, i haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa mai tō mea ātea ʻoe i tō tātou fenua. Tē hinaʻaro atoʻa nei vau e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, i roto i tō mātou oraraʻa, mai tōʻu naʻinaʻiraʻa mai, tōʻu pāpā rūʻau, ʻōna te hōʻē taʻata ʻo haʻamata i te poro i te ʻevaneria mahana hitu i te fenua Huahine, nō te mea ʻua ora ana ʻōna te tau o te mau mitionare. Te mea tā hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo. I te poʻipoʻi ara anaʻe mai ʻōna, e tuʻu hoʻi ʻōna, tūtia i te poʻipoʻi. E heihei, e tuʻu hoʻi ʻōna, tūtia i te heihei. E ia pō Faraire, hou tāpati, tē parau ra ʻōna, ʻia topa te mahana ʻua ʻāmene tā tātou pure, tē tomo ra tātou i te tāpati. Mau parau terā nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, parau nō te faʻaitoitoraʻa i te mau tamariʻi, i te mau huaʻai i muri mai. E tē hinaʻaro nei vau e faʻahaʻamanaʻo i te mau tamariʻi terā, nō te aha e parau, e parau nō te faʻahaʻehaʻa, l'humilité, faʻahaʻehaʻaraʻa, e māuruuru nō te tuahine, hōroʻa mai nei te mau manaʻo haʻamāuruuru. Tē nā ʻō ra ē, i te taime, ʻia tomo tātou i te vāhi i reira te Atua, i reira te Atua e haʻamorihia ai, tē nā ʻō ra, tē tāhōpū ra te mau terupi, te mau merahi, e tāpoʻi ra rātou i tō rātou mata i ʻore rātou ʻia, ʻaita rātou e tiʻa ʻia hiʻo i te Atua nō te mea, mea hanahana te Atua, mea moʻa te Atua. Mai te peu tātou te mau taʻata hara. ʻAita ānei tātou e nehenehe e faʻahaʻehaʻa atoʻa ia tātou i mua i tō tātou Atua nō te mea, nāna e faʻaʻore mai ra tā tātou hara, nāna e fāriʻi mai ia tātou, nāna e faʻaora mai. Māuruuru nō teie parau tā ʻoe e parau, tē hoʻi mai ra Ietu, e taime tano teie nō tātou ʻia tātaʻi toru, tātaʻi maha faʻahou i te pure i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Parau faʻaitoitoraʻa hoʻi nō tātou, ʻaita ʻua faʻaea te parau, te parau faʻaitoitoraʻa. Te faʻaitoitoraʻa, ʻaita atu. Te tuʻuraʻa ia tātou i roto i te parau a te Atua, i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, e tō tātou feruriraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite teie Atua, e Atua nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻere te Atua nō mātou noa e toru, nō te taʻatoʻaraʻa o teie nei ao. ʻA tahi roa, tē ʻite ra tātou ē, Mea nāfea paʻi te Atua, te ōraʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, mea nāhea. ʻAita atu te tāhōpūraʻa, te faʻaʻiteraʻa atu, e te hōhonuraʻa o tō tātou nei ʻāʻau, e teie au. E tē hinaʻaro nei vau e, nō te mea ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Tē nā reira ra i roto i te Mataio. Tei pihaʻi iho noa ia tātou, e tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao, ia tō tātou taeaʻe e parau ra. Tae roa atu te hopeʻa o teie nei ao, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Noa atu ā tō tātou rima ʻua mahemo riʻi paha, hoʻi faʻahou tātou tāpeʻa te rima o te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻāmui, hōʻē ā faʻaroʻo, hōʻē ā manaʻo, e hōʻē ā tiʻaturiraʻa. E faʻaitoitoraʻa teie nō tātou teie mahana. Māuruuru, tē hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru i te tuahine nō Farāni mai, Georgine Teno, e tae noa atu te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i te mau haʻapurororaʻa, e te ara ʻoutou, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻo te tāmau i te taiʻo i te mau taramo, ʻua riro te reira faʻaitoito ia ʻoutou, pāpū iāʻu ē, ʻua ātea ʻoutou i tō ʻoutou mau fētiʻi e te fenua. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e māuruuru nō te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa. Taeaʻe Anselme, te mau manaʻo riʻi hopeʻa hou tātou e vaiiho mai ai, tā tātou paraparauraʻa. ʻIa, māuruuru tuahine Clarita. Hinaʻaro e taiʻo tātou i roto i te Efetia, pene 5, te ʻīrava 19. Efetia, pene 5, te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra, e te parauparauraʻa te tahi, te tahi i te taramo, e te hīmene, e te tire a te Vārua ra. I te hīmeneraʻa mā te ʻāʻau, mā te au o te ʻāʻau i te Fatu ra. Nō reira, e faʻaitoitoraʻa ia teie, ʻo Pauro teie, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻia, tē faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻia riro te mau pāpaʻiraʻa taramo, e ʻāparauraʻa atoʻa nā tātou, e faʻaitoitoraʻa te tahi, te tahi, e nehenehe e faʻahiʻo ia tātou. Nō te mea, roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra te taime ʻoaʻoa, nehenehe tātou e paraparau, parau ʻoaʻoa, ʻoaʻoa ia tātou. E te tahi rā taime tē fārerei nei tātou roto ānei te mau taime maʻi, roto te mau taime hepohepo. ʻIa nehenehe atoʻa ia tātou, ʻia ʻāparau te mau rāveʻa, ʻia tāparuraʻa i te Atua, ʻia tauturu, ʻia tāmahanahana mai tō tātou ʻāʻau hepohepo, tō tātou mau ʻāʻau peʻapeʻa, i roto te mau maʻi e fārereihia. Nō reira, ʻua riro te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, roto i te tuatāpaparaʻa parau nō te taramo, e parau faʻaitoitoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Amen. ʻOia, parau mau, te taime maʻinaʻihia tātou, tē ʻimi ra tātou mau rāveʻa, haere i te taote ra. E ʻite atoʻa tātou, teie mau taote, nā te Atua atoʻa e hōroʻa te ʻite, te paʻari i roto ia rātou, nō te raveraʻa i tā rātou ʻohipa, nō te utuuturaʻa i te mau maʻi. Mea hau atu rā te mau taote, haʻamanaʻo atoʻa tātou i te Atua. Nō te mea te Atua tē nehenehe e pāhono mai, faʻaʻohipa mai, e tauturu ia tātou i roto i te mau taime hepohepo ra. Nō reira, mai te tuahine Georgine Teno, te fenua Farāni paha ʻoe, roto i te mau tumu, tāmau ʻore pāpū maitaʻi, māuruuru rā, nō te mea, e riro tō taramo, e tauturu te mau huru faito taʻata atoʻa, e te vāhi tei reira tātou i te oraraʻa, te vāhi tei reira tātou i roto i tō tātou mau ʻoaʻoa paha, roto i tō tātou mau hepohepo, e nehenehe te Atua e tauturu mai. Te poroʻi ia a Pauro i roto i tō Efetia. I roto i te Torota i te pene 3, ʻīrava 16. Torota, pene 3, e te ʻīrava 16. ʻIa vai hua ana te parau a te Metia i roto ia ʻoutou, mā te ʻite pāpū atoʻa ra, i te haʻapiʻiraʻa, i te aʻoraʻa, te tahi, te tahi, mā te taramo, e te hīmene, e te tire a te Vārua, mā te haʻamaitaʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te Fatu. Nō reira, ʻia ʻāparau anaʻe tātou, i niʻa i te parau nā te Atua, i niʻa i te pū pāpaʻiraʻa moʻa, mai te mau taramo. E haere, e ʻume tō tātou manaʻo i hea roa. E ʻōtiʻa tō tātou feruriraʻa, e ʻōtiʻa tō tātou ʻāʻau, ʻimiraʻa i te mau maitaʻi nō te ora, nō te tautururaʻa ia tātou. E tae noa hoʻi te mea, ʻua tae noa te ʻōtiʻa o te taʻata. ʻAita vau. Tē hinaʻaro nei rā Pauro e faʻaʻite mai tātou, rā, i ʻō mai terā ʻōtiʻa, e raʻehia e tātou te taʻata nei, tē vai ra te Atua, tei pihaʻi iho noa tō te Atua, e nehenehe te Atua e tauturu mai, e nehenehe te Atua e pāhono mai. Mai te tahi rā paha taime, nā ʻō tātou terā hoʻi, ʻia ani rātou, pū! Pāhono ia mai. Mea, e pāhono mai rā te Atua i te taime ʻia au te hinaʻaro o te Atua. Bien sûr, amen. Alors, nō reira, nā tātou paʻi ʻia faʻaitoito, ʻia ʻimi roto i te mau pāpaʻiraʻa taramo, te mau parau faʻaitoito, tauturu ai tātou roto i tā tātou haereʻa, terā mahana, terā mahana. Māuruuru taeaʻe Anselme, vous imaginez, tē feruri nei tātou ē, hōʻē oraraʻa, ʻaita e pureraʻa, hōʻē oraraʻa, ʻaita e hīmene, ça doit être triste, e ʻere ānei mea peʻapeʻa, mea pohe te oraraʻa. Hōʻē oraraʻa e tamaʻi noa i te fare, ʻaita e humilié, ʻaita e faʻahaʻehaʻaraʻa. Mai te mea ra e hōʻē oraraʻa, hōʻē mahana taʻatoʻa ʻaita tātou e tāmāʻa ra, e ʻere ānei? tāmau i te tāmāʻa i te parau a te Atua. E paʻi ia ʻoutou, e hinaʻaro faʻahou ā ʻoutou, hinaʻaro faʻahou ā ʻoutou, hinaʻaro faʻahou ā ʻoutou e ʻamu. E ʻere ānei, te tuahine Ana? Nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi terā tuahine, ʻua riro paʻi ʻo Taramo e ʻatiraʻa paraparau tō tātou e te Atua, te mau mahana atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo e te tuahine, nō te mea, ʻua riro hoʻi teie Taramo nō tātou, te roaraʻa o teie matahiti i teie Taramo. Nehenehe parau ē, tē faʻaitoito mai ra ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. Peʻapeʻa ānei, oraraʻa fifi ānei, maʻi e aha atu, e tei pihaʻi iho noa te Atua ia tātou. Māuruuru nō te reira mau manaʻo riʻi hopeʻa, Māmī Ana, tē hinaʻaro nei te mau manaʻo i ʻō nei, te faʻaitoito ia tātou i te taiʻoraʻa i te mau Taramo. Ne serait-ce que hōʻē noa Taramo i te mahana hōʻē, e ʻere ʻoutou ē, e tuatāpapa ai, e roaʻa te reira faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻatoʻa. Tei ʻō ra ʻoutou, tei ʻō nei Pōrīnetia nei, ʻa taiʻo i te mau pāpaʻiraʻa Taramo, e ʻere tātou i te ʻo vai mau ra tō tātou Atua. E fārerei faʻahou ā tātou te tahi tuatāpaparaʻa ananahi, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i teie mahana, e ʻia nehenehe tā tātou mau pure, mā te faʻahaʻehaʻa tātou i mua i tō tātou Atua, ʻia ʻitehia mai e tō tātou Atua. E faʻaoti tātou i te taime, nā roto i te hōʻē pure. Māuruuru. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova. ʻO vai te taʻata nei tā ʻoe hiʻoraʻa? ʻUa hāmani ʻoe iāna haʻehaʻa aʻe i te mau merahi. E te Fatu, e ʻua tuʻu mai ʻoe i te mau merahi haʻati aʻe iāna, ʻua pātia i tō rātou mau tiʻahapa nō te tīaʻiraʻa i tō ʻoe pupu taʻata. Māuruuru e te Fatu nō te mea i te mau Taramo tā mātou e taiʻo nō te faʻaʻoaʻoa ia mātou, nō te faʻahau i tō mātou mau peʻapeʻa, tē vai ra ʻoe, tē paraparau mai ra ʻoe ia mātou. Te Fatu, ʻeiaha ʻoe e vaiiho ia mātou. Mai tā te ariʻi Tāvita e parau, e haere au i hea, e hiʻo ānei tōʻu mata i niʻa i te mau mouʻa, e roaʻa ānei te tauturu nō ʻō mai, te mau mouʻa ʻeita, nō ʻō mai te tauturu ia ʻoe tō mātou Atua. E au ia mātou i faʻahaʻehaʻa ia mātou i mua ia ʻoe, ʻia ʻite mai ʻoe i tō mātou mau ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou i haʻamaitaʻi ia ʻoe i te mau mahana atoʻa nō te mea, mau feiā hara mātou, e tē ʻite mai ra ʻoe. ʻAita mātou e hinaʻaro ʻia hiʻo ʻino ʻoe ia mātou, hinaʻaro mātou ē ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou. Mātou, tā mātou mau ʻutuāfare, tē haʻamanaʻo nei mātou i tō mātou mau taeaʻe mau tuahine tei te ara paha, e tē faʻaroʻo mai ra e te Fatu, te vāhi i te reira, tei te fare maʻi paha vetahi e te Fatu, pārahi ʻoe e pihaʻi ia rātou, ʻia nehenehe tō rātou ʻāʻau ʻia tuʻu i roto i te mau Taramo nō faʻahanahana ia ʻoe e te Fatu. Nō te mea, e matahiti ʻāpī teie ʻua hinaʻaro mātou e faʻahanahana ia ʻoe i te mau taime atoʻa. ʻIte mai ʻoe, mau feiā e faʻatere ra i teie fare rātio nei, tae noa atu i te mau tino ʻorometua, te vāhi i reira rātou i te ʻohiparaʻa, haʻamaitaʻi tā rātou mau ʻētāretia, haʻamaitaʻi tā ʻoe ra parau mau e faʻapūrorohia nā te ao nei, haʻamaitaʻi te Fatu i te mau feiā e faʻatere ra i terā vāhi, i terā vāhi, i terā fenua, i terā fenua, ʻia nehenehe tā ʻoe parau mau ʻia tupu, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa, nō te mea, ʻo tā ʻoe ia ʻohipa i hinaʻaro ia mātou i rave, c'est notre mission, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i te ʻohipa tā ʻoe i haʻamata mai. Te Fatu, teie tā mātou pure. Faʻahaʻehaʻa nei mātou i mua ia ʻoe, ʻia pāhono mai ʻoe i tā mātou aniraʻa ia ʻoe, nō te mea, e ani mātou i teie pure i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.